The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Nohawng ni 24 zinglei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Chin Rescue and Support Team CRST nih Hnahthial khuachung um ralhrial an tlawn hna. Hakha Baptist Association HBA kum 75 tlinnak Diamond Jubilee le pumhnak an tuah lai. Ayadaw peng nithum chung kahdohnak ah sac ralkap 19 an thi, PDF lei in pahnih nunnak a liam ve. Hriamngan i puah sualnak in PDF panga hliamhma an tuar. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat fam bawl ka si. Chin Rescue and Support Team CRST tawlrelnak le Gospel Ministry International GMI bawmhnak in Mizoram ramkulh Hnahthial khuachung um ralhrial an tlawn hna tiah theih a si. Chin Rescue and Support Team CRST nih ralhrial in inn 60 le innkua an umnak Mizoram ramkulh Hnahthial ralhrial sinah thawngṭha bia in thazaang peknak, forhfialnak biatawi chimnak le kutput laksawng i peknak in caan an hmanpi hna tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Chin Rescue and Support Team CRST nih peng dang ah ralhrial in a ummi hna sin zongah atu bantuk hin caan kan hmanpi tawn hna tiah hruaitu pakhat nih The Chin Post ah a chim. February ni 23 ah Hakha Baptist Association HBA ramchung pastor vialte meeting an ngei. February ni 23 zing suimilam 9 in 12 tiang HBA pastor Minister Council MC meeting kan ngei. A tlangpi in Khrihfabu kan ṭhancho khawhnak ding kan ceih. HBA ram chungah pastor 130 leng kan um i cu chungah 113 kan kai kho tiah HBA in ṭuanvo ngeitu nih The Chin Post ah a chim. February ni 23 ah MC meeting cu tlamtling tein kan lim. February ni 24 hi zing suimilam 8 in zanlei suimilam 3 tiang Board of Management BM meeting kan ngei ṭhan lai. February ni 25 in 26 khi HBA kum 75 tlinnak Diamond Jubilee le peng pumhnak a um lai tiah HBA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Kum 75 tlinnak Diamond Jubilee le pengpumh ah ordination pek dingmi pastor pakua, pastor min pekmi pali le pension pek dingmi pahnih an si. BM chungtel dihlak hi 335 hrawng kan si i zeizat dah an phak khawh te lai ti cu a fiang rih lo tiah theih a si. HBA kum 75 tlinnak Jubilee cu pengpumh ah khual lian sawmmi hna cu CBCGS Rev. Dr. Loha Ling, MBCGS Rev. Dr. Thang Cin Lian le MIT President Rev. Dr. Samuel Ngun Ling hna an si tiah theih a si. Sac nih uknak a lak thawk in thonghnih kum 23 January ni 31 tiangah rampi huap in inn thong 50 5484 an khangh tiah Data for Myanmar nih cathanh an chuah. Data for Myanmar cazin dingah sac nih uknak a lak hnu Sagaing ramṭhen ah inn an khanghmi hi ram pumpi huap an khanghmi inn zatuak ah 80 tluk a si i inn thong 40 3292 an khangh tiah a langhter. A pahnihnak ah an khanghmi a tam biknak hmun hi Magway ramṭhen in a si i inn 8863 an si tiah an langhter chih. Chin ramkulh ah inn 1484 an khangh i ram pumpi huap in sac nih a khanghnak hmun chungah a pathumnak tam bik an khanghnak hmun a si. Sac ralkap nih tualchung hriamtlai phu an tei hna lo paoh ah tualchung mi hna an umnak inn an khangh an hrawh caah tualchung mi tampi nih harnak an tong. Sac nih martial law a thanhnak hmun hi pengkulh 40 a si cang caah khuachung inn an khangh le tualchung mi nunnak liam an tam chin lai tiin thinphang in an um hna. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng nithum chung kahdohnak ah sac ralkap 19 an thi. Sac ralkap nih February ni 23 ah helicopter hmangin kahdohnak a tuah tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. Sac ralkap minung thazaang 85 hrawng cu Ayadaw peng Cohpia khua ah rallam sial pah in Namaṭin khua an khangh caah tualchung hriamtlai phu hna he kaphnih kar kahdohnak a chuak. February ni 21 in February 23 tiang Ayadaw peng Namaṭin khua PDF phu fonh le sac ralkap kar kahdohnak a chuak. Nithum chung kahdohnak ah sac ralkap lei minung 19 an thi. Fak ngai in hliamh a tongmi sac ralkap nih February ni 23 ah helicopter hmangin kahdohnak a tuah. Nihin zinglei suimilam pahra kap hnih kar kahdohnak a chuah ṭhan caah nithum chung kan i kap cang. Nithum chungah hin sac ralkap lei 19 an thi. Kanmah lei in minung pahnih an nunnak a liam i pakhat nih hliamhme a tuar tiah Ayaro peng dohthlengtu phu hruaitu Bu Yan Sin nih nizan ah khan a chim. February ni 23 ah Min khua, Maleta khua, Kungdaw khuapawng hrawngah kahdohnak a chuah ṭhan caah sac ralkap nih helicopter hmangin chunhnu suimilam pahnih ah vanlei kahdohnak a tuah pinah bawmtu ralkap tampi an chap tiah tualchung mi hna nih an chim. Mandalay ramṭhen Singku peng Nuaiyung khua palek sakhan cu drone hmangin voihnih kahdoh an ton caah sakhan um palek pathum an thi, pahnih nih hliamhma fak ngai an tuar tiah Bulin Yung phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February ni 23 chunhnu suimilam pahnih le minute 15 hrawngah palek sakhan cu kahdoh an ton caah sakhan um palek nih an pawngkam an duhnak hmun paoh voi 20 hrawng an kah ve hna. Palek sakhan ah cun palek pahra hrawng lawng an um. An umnak sakhan cungcih cu drone thlakmi bom nih a hawh dih. Hliamhma tuarmi hna cu meng sarih hmunhma Maichohci sizung ah an kalpi hna tiah Bulin Yung phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu palek sakhan cu Bukawngkin phu, Pin U Lun pengkomh Pakah Bulin Yung phu, Pin U Lun pengkomh Pakah Singku peng Pakah Irrawaddy Pianhlua, Sky Hero Mattea, ARDF dohthlengtu phu fonh hna le Peacock Warrior Force hna nih bom lungruk hmangin an doh hna tiah theih a si. Sac ralkap nih thonghnih kum 21 February nikhat ah hramhram uknak a lak ruangah a chuakmi ramchung buaibainak ruangah ngakchia sing 50 leng bawmhchanh an herh tiah UNICEF nih a thanh. Kahdoh a chuahnak hmunhma ah ngakchia hna nih vanral an ṭih tuk caah ngakchia hna an nun humhimnak cu a bik in a herh ngaimi a si. An humhimnak ding hi a biapi bik a si ko. Eiding le vitamin an chambau. Ngandamnak ca zohkhenhnak a um lo tuk caah le buainak a phunphun ruangah dai tein fimcawnnak ngei kho loin ṭihphang in an um tiah theih a si. Ṭhangthar ngakchia hna cu hmailei ah rampi caah hruaitu an si lai tiah chim a si nain Myanmar ram kahdohnak le buainak ruangah ngakchia hna cu fimnak cawng kho loin eiding, hnipuan le umnak an nun himhimnak caah thinphang in an um caah hmailei an nunnak caah an zulh dingmi lam fiang loin an um. Sagaing ramṭhen Ṭanhse peng ah rallam a sialtu sac ralkap hna cu bomb puahhnawh le doh an ton caah paruk an thi tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. Ṭanhse peng Beijing khua lei ah rallam a sialtu sac ralkap hna cu February ni 20 zan suimilam pasarih hrawngah Ṭanhse tualchung hriamtlai Pakapha nih Padeta bomb hmangin an doh hna caah ralkap pakhat a thi. Cun Ṭanhse peng Khapawng Cianpaw khua in Hmanzing khua lei ah rallam a sialtu sac ralkap Khahmah 361 le Pyusawṭhi phu hna cu February ni 22 zinglei suimilam pariat hrawngah Suibu pengkomh Battalion 25 le Ṭanhse Pakapha phu fonh nih Padeta bom lungriat hmangin an doh hna caah sac ralkap panga an thi. Hliamhma tuarmi an tam tiah tualchung hriamtlai phu le hmaikal pakhat nih a chim. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Ngyongo cu khua ah rallam a sialtu ralkap hna cu hriamngan puahhnawh dingin tualchung hriamtlai phu nih an i timhtuah lioah i thlah phoihnak a can caah Dongni Defense Force Watlet DNDF in ralkap panga nih hliam an tuar tiah theih a si. A luancia February ni 19 zinglei ah sac ralkap nih rallam an sialnak hmun ah kahdoh dingin hriamngan an i timhtuah lioah puahkehnak a chuak i tualchung hriamtlai phu lei in ralkap pahnih cu an kut tanpiak an tong i a dang pathum zong nih hliamhma an tuar tiah tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu Bu Lin Cia nih a chim. Atu ah hliamhma tuarmi mipi ralkap sii-ai thlopnak ding caah le kuttan a haumi ralkap pahnih caah kutlem sernak ah phaisa kan chambau ko tiah a chim chap. I thlah phoih ruangah hliamhma a tuarmi Dongni Defense Force SWAT le DNDF in ralkap panga hna cu kum 40 le kum ruk tluk a simi Mu Caw, Ne Aung kum 37, Win Zaw kum 47, Maung Zaw kum 47 le Hlah Myo kum 42 hna an si. Cu chungah Nau Sung le Win Zaw cu kuttan piak dirhmun an phan tiah theih a si. China Inner Mongolia hmunhma ah lungmeihol khur an cawhnak ah vawlei nih a cimh khawh hna tiah theih a si. Cuka hmun ah rian a ṭuanmi hna cu mi bawmchantu phu minung zarenglo nih February ni 23 tiang an kawl hna. Hi thil a can hi February ni 22 zanlei suimilam 2 ah a cang i vawlei cimhnak a cannak hmun ah bawmhchanh colh dingin China President Xi Jinping nih nawl a chuah. Vawlei cimhnak ruangah nihin tiangah hmuh khawhmi ah minung pali nunnak a liam cang. Minung paruk nih hliam an tuar i minung 49 an tlau tiah China cozah CCTV thawngthanhnak nih a langhter. Hliamhma tuarmi minung paruk cu nungdam in kan chanchuah khawh hna tiah China Ngandamnak lei Commission nih February ni 22 zanlei ah a thanh. A tlaumi minung kawl cuahmah lioah vawlei cimhnak a can ṭhan caah bawmhchanhnak tuah dingin bawmtu hna zong harnak an tong. China President Xi Jinping nih cun vawlei cim a chuahnak hmun ah bawmhnak le a tlaumi minung pawl kawl dingah February 22 ah a chim tiah China cozah thawngzamh ca nih an langhter. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.